Después de 3 años que queda no hay casa, este día finalmente entrega ya el gobierno maga permanente casa na Tulungatung con 160 maga internally displaced persons o IDPs kenya queda no hay casa por causa con el ataque del rebelde MNLF na ciudad del septiembre 9, año 2013. Ya conduce con el turnover ceremony na covered court del barrio de Tulungatung en antes aga, donde presente el mga oficiales del National Housing Authority o NHA, quien encargado na construida del mga permanent shelters para del mga IDPs. Mga barrio oficiales que encabeza el diila Kapitana Jojo del Rosario. El oficial encargado ahora del ciudad, el vicealcalde Cesar Iturralde, y el mga recipientes del mga casa. Según con Iturralde, uno este del mga programa que prepara el gobierno local para conmemorar con el aka 3 año del Zamboanga Siege este día. Advertencia para del vicealcalde con el mga recipientes para continuar esta unido y continuar suporta con el programa del gobierno local. Ang hingi natin that we will have to continue to be united in support of all the programs, plans of the barangays and the city government of Zamboanga. There is no way we can achieve yung mga dreams and aspirations of our family except to be united, to be one in purpose with the community, with the people of Zamboanga City. So, por parte del alcalde Ben Clímaco, quiero darle mis saludos, congratulations con todos, con ustedes durante este turnover. Gracias y buenos días para todos. Uno de los mga recipientes del proyecto amo si Abdul Hassan. Alegre según él que después el 3 años de sufrimiento, ahora tiene sila casa. Tarindi según él gracias con todo aquellos que hace el esfuerzo para tiene sila casa, especialmente con el alcalde María Isabel Clímaco Salazar. Maraming salamat sa mayor kasi binigay kami ng bahay. Magpasalamat kami. May bahay na kami. Maraming salamat po sa kanila, sa mga tumulong, at saka sa mga bumubuo ng para mapabilis magawa tong housing project na ito para sa mga katulad naming na biktima ng siege na ngayon at sa wakas may bahay na rin kami. Pero a mediante con este, tiene pa siempre otro mga IDPs, él no puede esconder con di ila sentimiento, igual con este si Amin Jopakal. A según con él, por largo tiempo es sila sufrí, ahora tiene sila casa, pero hindi pa según siempre completo. Okay, okay na rin sa tagal namin inantay na sinabi nila noon na 6 na buwan lang, pagkatapos ngayon lang naibigay. Opo. Malapit ng 3 taon kami dito sa Tulungatung. Kahit naghirap kami dito, sinubukan pa rin namin hinintay yung bahay. Pero nandito na yung bahay dumating ngayon na binigay na sa amin, nag-award na sa amin. Eh, salamat sa kanila. Pero sana kung naibigay na nila ang bahay na i-award na sa amin, sana tapusin na lahat. Kasi ang karamihan doon sa bahay, maraming kulang. Sira yung mga siyal, mga pintuan, walang door lock. Mientras tanto, ya recibe también el barrio capitán del Tulungatung Jojo del Rosario con este mga IDPs como di su mga nuevo constituentes na di su barrio. Uno lang según el tapi di ele con estos, y este amo para ayuda con ele mantene el paz y orden na di ila barrio. Kahit saan ka man ang galing, Mariki, Rio Hondo, Masepla. Ngayon, isang Tulungenyos ka na. Welcome! Ini-embrace ko kayo lahat. But, ito lang sinasabi ko. Sa dami ninyo, hindi namin kayang alagaan without your cooperation, my dear brother and sisters. Kasi bakit? Ang gusto ni Kap ay kapayapaan. Peaceful tayo dito. Ya pidi también ele con el mga recipientes para olvidar con el cosa ya pasa durante el Zamboanga Siege y precuraya vivi de normal y pensa que manera puede tener buen futuro. Kalimutan na natin yun. Ilibing na natin yun. Bakit? Sa araw na ito, September 9, 2016, ang ibinigay sa atin, bahay naman na permanente para sa atin lahat. Ulit, palakpakan nyo sarili nyo. Ya pidi también si Del Rosario con el mga DNHA para ponya septic tank con el mga escusaw na mga permanent houses que no hay pa septic tank mas kaya entregaya con este. Este ya también el aka tres veces chenia entrega mga permanent shelters para del mga IDPs ali na tulungatung. Marifita Mayo, Dateline Zamboanga.